So dookuwo be moolu mennu bulu, n na UDP la agentoolu mennu ye a loŋ ko i be taa sii la karte fayisansaŋolu to. Moolu, bankoo de, bankoo niŋ juloo be ali bulu. Atelu fondinkeelu mennu ye a loŋ ko ali be taa sii la IEC la dookuu bundaalu to, special mennu be naa kaŋ kartewo fayi la. Niŋ moo wo moo naata, janniŋ ali be berekesoo dii la a la, ali a make sure a too be kayitoo ɲiŋ bala le baŋ, a too te jee. Because wo le mu luwaa ti. I ye a je, waraŋ niŋ moo kutoo naata, wo too te tara la jee. So waraŋ wo moo kutoo te karte fayi la, baŋ, a te a la daa wo daa te karte fayi la jee. So moo bee hakkiloo tu doroŋ, because NPP-nkoolu le mu, sometimes i ka luwaa muta le ko itelu taa. Bari m bee ŋa a loŋ ne, i ko karte fayi luŋ, dulaalu soronta le itelu be kartewo fayi kaŋ. Registration o fanaŋ, itelu ye registration o, i ye dulaalu kafu jee le, i ka moolu register extra. Waraŋ m be meŋ fo la UDP-nkoolu ye, atelu mennu be underground, ali ali hakkiloo tu de, i si register kutoo fanaŋ dii noo moolu la le. Bari feere doo le be tara la i bulu, tumandoo wolu te taa la moolu ka taa daameŋ de. Tumandoo wolu be taa la dulaa le to, kulloo dulaalu mennu ye a loŋ ko i be wolu parendi kaŋ wolu ye. Waraŋ m be meŋ fo la moolu ye, ali ke le kisikisirilaa ti. Niŋ ali ye moo fula saba je duŋ na hurutoolu kono doroŋ, ali duŋ i nooma, ali ye a jiibee ka taa muna le. Janniŋ ali be a fo la moolu ye felente, felente, i ye dulaa le loo, i hayina karte fayi kaŋ jee, hani duŋ jee, i ye nataali, i ye a video. I ye a je. Bari i ye a make sure fanaŋ, i ye information o correct-iriŋo soto. I kana information o dii moolu la, the end, moolu ye naa a je ko no, i ye meŋ dii is a false information. So moo bee ye ke koroosirilaa ti, ɲiŋ karte fayoo, Gambia diŋo bee ye ke soojaroo ti, Gambia diŋo bee ye ke polisoo ti, Gambia diŋo bee ye ke NIA ti, Gambia diŋo bee ye ke CID ti. Moo wo moo i be ɲiŋ ke faŋo le, i diŋolu, i ye mennu wuluu, aniŋ i bi naa mennu wuluu la. Ali kisikisiroo ke, ali ye a jiibee NPP la tappaleyaa, kuruyaa be daa wo daa, moolu ye a kuwo ɲiŋ find out. Bari niŋ i naata karte fayoo la kuwo la, so wo, ali kana ɲoo silandi jee. Ali kana ɲoo silandi wo la de. I ye a je, ali kana ɲoo silandi. Ntelu la moolu, m be yaamaroo dii la moolu mennu la, UDP-nkoolu la agentoolu, mennu ye a loŋ ko taabuloo kaŋ ali be sii la jee, ali ke koroosi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina, baa karafuloo bee la, dindiŋ keebaa, musu kafu keema. Ŋa ali kontoŋ jumaluŋ be misilimeyaa kontoroo la, ŋa ali kontoŋ sunkarabaa a horomoo niŋ a buuɲaa la, ka naa ka duwaa ke bankoo diŋolu ye, aniŋ ka duwaa ɲiniŋ bankoo diŋolu bulu. M be Gambia diŋolu fanaŋ kontoŋ na mennu be siiriŋ diaspora, i niŋ i la dimbaalu, ŋa ali kontoŋ, m be ali fo la ali ye Ramadan Mubarak. Alamaa Allah subhanahu wa ta'ala sunkaroo ŋa foloo dulaa je, Alamaa Ala ye n futandi a labaŋ dulaa la. N na suŋolu, n na duwaalu, n na sadaalu, Alamaa Ala ye i bee muta ka i laa miijoo bulu baa la. N na saawunte fureelu mennu ye a loŋ ko i tambita n ɲaato, Ansa Tallaa daani la, subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye yanfoo ke i ma. Alamaa Ala ye i la junuboolu kafar, aljanna kallankee, a be Mansa Tallaa bulu, Alamaa Ala ye wo dindi i bee la. Alamaa Ala ye n niŋ i tanga jahannaba jawoo la. Mennu be neemoo kono, Alamaa jiidi la i kaŋ. Mennu be neemoo tanoo kono, Alamaa Mansa Tallaa ye yanfoo ke i ma. Allahumma rabbana amin. Gambiyankoolu, naata kotenke, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Naata doroŋ ka naa moolu bee kontoŋ. Lamin Silla Fans Club, m be diyaamu kaŋ wo le to, UDP, ŋa ali bee kontoŋ. Moolu mennu bee dunta naŋ linkoo la, ŋa ali jayi ka ali tentu. Patiyo diiyaa kanoo, wo le ye ali naati. Bari a maŋ ke ko luntaŋo le mu ali ti patiyo ɲiŋ kono. Aniŋ wo jikoo, patiyo kanoo, patiyo jikoo, bankoo la kanoo, Wo le ye m bendi ɲiŋ forumoolu bee kono, Alamaa Mansa Tallaa ye n na ŋaniyo ke n ɲe. Ŋa ɲaatiliŋ kartee fayoo la, victory a be Ala bulu, Alamaa Ala ye n so victory la. UDP la londimoolu bankoo bee kaŋ biriŋ Koyina fo Kartɔŋ. Alamaa Ala ye n na londimoolu bee kaɲee, a siiraŋolu bee kaɲee, a ye ke kaɲeelaa la, kaɲee ɲaameŋ ye a loŋ ko biriŋ n dunta politikoo kono, wo bankoo ɲiŋ ye a faŋ soto, a kaɲee ɲaa siifaa ne mu naŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Wo tambiriŋ koolaa, mbi n na diyaamoo bi taa daameŋ na, wo le mu kartee fayoo kuuɲaalu ti, because ŋa ɲaatiliŋ kartee fayoo la. Diyaamoo be siyaariŋ baake, moolu be a fo la i ye moolu register, i ye register kutoo, i ye bo le ke kaŋ. N lafita doroŋ ŋa ɲoo so lamoyi hakkiloo la, n kana ɲoo lamoyi niŋ disoo la. Register kuta wo register kuta, niŋ a ye a tara a be taa kaŋ ne, wo te kartee fayi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo niŋ de i taata dulaa yele ka kartee fayi, aduŋ ŋa a miira wo be koleyaa la baake. Because niŋ i ye a juubee kartee fayoo, December kartee fayoo, biriŋ moolu ye register taa, moo wo moo ye kartee fayi, moo wo moo too ka tara fayiloo bala le, i la nataalindiŋo bi jee, i too bi jee. I bota, i la addressoo bi jee. Niŋ i naata, like, Lamin Silla le be kartee fayi la. Niŋ i ko Lamin Silla, i ka, janniŋ i be kartee kesoo dii la i la, kayitoo, ite naata police stationoo meŋ to, i ka kayitoo le jiibee fo i too bi jee baŋ, fo i too te jee. Niŋ i too bi jee, i ye a niŋ i la ID kaatoo jiibee, a toolu maacita. Wo tumoo le i ka naa bere kesoo dii i la, i taa kartee fayi. So, December kartee fayoo, kayitoo meŋ useta jee, aniŋ dipiteyaa kartee fayoo, a bee mu kayiti kiliŋo le ti. IEC te kayiti kuta dadaa la de, wo the same kayitoolu mennu ŋa kartee fayoo ke, December presidential election, aniŋ dipiteyaa election, the same kayitoolu le be naa la koteke. So, wo kayitoo kono la, niŋ moo wo moo naata, ite niŋ register kutoo le naata, ite duŋ maŋ kartee fayi December. So, register kutoo be i bulu, i taata police station wo police station to, i te kartee fayi noo la jee, because kayitoo ɲiŋ register be dii la waati meŋ, ite too maŋ tara wo kayitoo, wo foomoo kono. So register kuta te mix noo la ɲiŋ na. Because biriŋ register taa banta, i ye moo wo moo, police station wo police station, moolu mennu ɲanta naŋ kartee ɲanta fayi la daameŋ, atelu la fayiloo bi jee, atelu bee too be wo le to, ite ɲanta kartee fayi la Serekunda le baŋ, Serekunda la primary school, wo kayitoo be jee le, i too be jee le. So niŋ moo kutoo ye kartee register taa, a ko a be taa la Serekunda police station to ka taa kartee fayi jee. Aduŋ ate maŋ register soto nuŋ December. So wo te kartee fayi noo la Serekunda primary school, a te a fayi noo la Latrikunda, a te a fayi noo la bankoo dulaa wo dulaa, a te a fayi noo la jee. Because kartee fayoo bundaa, kartee registration o soronta ate kooma le, moolu ye a loŋ ne moo nankamoo meŋ ye register taa, aduŋ wo bee be recordiriŋ ne. Ite be kartee fayi la tundu wo tundu la, wo station wo station to, fayiloo ɲiŋ ka tara laariŋ taabuloo kaŋ ne. Niŋ i naata janniŋ i be bere kesoo dii la i la, i ka i too le jiibee, wo too jiibee dulaa, UDP-nkoo bi jee le, parti koteŋolu bee be siiriŋ jee le. A maŋ ke IEC doroŋ ne bi jee, n na samba moolu mennu ye a loŋ ŋa i samba jee, UDP la moolu be tara la jee le, ka a make sure ɲiŋ a too be jaŋ ne, wo a too te jaŋ. Janniŋ i be kartee kesoo dii la. Waraŋ n be taa, n na yaamaroo be taa moolu mennu kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko UDP-nkoolu be, ali be taa ka UDP represent kaŋ police stationolu to. Bankoo la kuwo be atelu le bulu. Patiyo la succeed be atelu le bulu. Patiyo fanaŋ ye fail, a be atelu le bulu. Atelu mennu be taa kaŋ sii kaŋ patiyo tooyaa ye bankoo bee kaŋ. Ɲiŋ te register kuta ali fogeera la, wo te possible noo la. So, ali kana soŋ i ye ali hakkiloolu suuɲaa. Ka a fo ali ye ko i hayi ne i be register dii kaŋ moolu la jana, i hayi ne i be register dii, niŋ i lafita i ye register dii moolu la. Ali i bula i ye a dii, bari i be a fayi la nuŋ too le. Because register niŋ i ye wo dii moolu la, fo niŋ i taata police station loo kono de. Bari hani wo fanaŋ keta, wo be koleyaa la le puru wo ye continue, because totaloo be moolu bulu le already. Moo te a fo la kuu te ke noo la Gambia de, i si a ke noo le. Bari Niŋ ŋa a loŋ i be taa polling station kutoo le yele la, wolu le taa karte fayoo. Bari December karte fayoo, wo dipiteyaa karte fayoo, ŋa wo ke kayitoolu mennu la, wo kayitoolu be UDP la moolu bulu le, a kopiilu be m bulu le, n na moolu bulu le. Niŋ karte fayoo be ke la, IEC niŋ kayitoolu mennu ye a naati, atelu mennu ye a loŋ ali be taa sii la UDP ye jee, ali niŋ ali la wo kayiti doolu ye taa, mennu ye a loŋ i ye a dii ali la December. Ali niŋ i ye taa, ali ye a jiibee, IEC ye meŋ dii ali la, niŋ i maacita le baŋ, fo i maŋ maaci. Too wo too niŋ a be December presidential election o kono, ali ye a make sure IEC ye meŋ dii ali la, ali ye a check, ali ye a jiibee niŋ i maŋ maaci. Ali ye a make sure muŋ ne ye a ke i maŋ maaci. Because hani niŋ a tara moolu faata le, because moo jamaa le faata. Allahu subhanahu wa ta'ala kiliiroo siita Gambia diŋ jamaa le ma, mennu ye a loŋ i te baluwo kono la. Aduŋ December, mennu ye karte fayi le December, doolu ye karte fayi dipiteyaa la. Bari a fele n ti, m be naa fula ɲiŋ karte fayoo miŋ ma, Ala maŋ itelu la niyo futandi noo la, wolu maŋ tara baluwo la. Wolu toolu bee be tara la wo kayitoo to. So waraŋ niŋ i ye ɲiŋ kayitoo naati, ali a jiibee, ali ye a make sure kayitoolu ye maaci. IEC ɲiŋ, ali kana i trust. I be kayitoolu mennu dii la ali la ka ali jiibee, moolu mennu be naa karte fayoo la ka itolu check, janniŋ ali be karte kesoo dii la i la. Atelu UDP copy mennu be ali bulu la, meŋ ye a loŋ ko December, ali karte fayoo meŋ keta December presidential election, aniŋ dipiteyaa karte fayoo, ali niŋ foomoo ɲiŋ ye naa, ali niŋ i ye naa, ali kana i tu suwo kono de, ali niŋ i ye naa. IEC ye meŋ landi taabuloo kaŋ, ali fanaalu ye ali taalu feenee, ali ye i check fo i maacita, fo i maŋ maaci. Niŋ i maŋ maaci, waraŋ IEC ye tapaleyaa naati jee, meŋ ye a loŋ ko ali ye loo, ali ye balaŋ a kuwo la, ali ye kotomaa ɲiŋ use, niŋ i ye kutawo feŋ naati meŋ niŋ ali la kotomaa different, waraŋ suspicionoo be dulaa doo to. Bari m maŋ a miira IEC be wo ke noo la, waraŋ ali ŋa n hakkiloo tenkundi jaŋ, n kana ɲoo ɲori baake ka moolu silandi, because niŋ ŋa ɲoo silandoo dundi ɲoo kunna doroŋ, a be ke la problemoo ti. Gambiyankoo ka tara i ye a silaŋ na le. Because niŋ ali ye a jiibee ɲiŋ last demonstration o ɲiŋ meŋ keta, UDP nkoolu faŋolu dammaŋ ne ye ɲoo silandi, a ye a tinna moolu ɲanta finti la ɲaameŋ, i maŋ finti noo wo ɲaama. N na last demonstration o, Aji ye meŋ ɲaatonkayaa, moolu, biriŋ moolu ye a fo, Ousainou Darboe faŋo wulita a diyaamuta. Bari moolu wulita naŋ ka naa forumoolu kono, ka a fo moolu ye ali kana funti. Because NPP nkoolu ye rebeloolu le parendi, rebel moto fula, meŋ ɲanta duŋ na ali kono ka problemoolu bondi. Doolu be a fo la ko i ye drapeau le laa ali. Doolu be a fo la ko niŋ i ye a je i ye ɲiŋ dii, kumoo siyaata, kumoolu mennu ye a loŋ i maŋ daliiloo faŋo soto a la faŋ. I fele i ye a tunnandi moolu silanta, i maŋ funti. Aduŋ karte fayoo ɲiŋ, niŋ ali maŋ a stop, ali be moolu le silandi la, because moolu be naa muŋ ne je la ko, hani a maŋ jari nte ye taa n faŋ batandi, sunkaroo be keriŋ, ŋa taa loo tiloo koto kenseŋ, aduŋ NPP be kaɲe la. Tooɲaa te jee. Ali funti, ali taa karte fayi. Register taa kuta wo kuta de ɲiŋ bankoo kaŋ, hani niŋ a be jee fanaŋ, i te kartewo fayi la de. Because foomu kotoo meŋ use ta December, meŋ use ta dipiteyaa karte fayoo la, the same foomoo le be use la ɲiŋ meyoyaa karte fayoo la, aniŋ kansuloo karte fayoo. So, waraŋ dookuwo be n na moolu mennu bulu, UDP la moolu mennu be taa sii la ɲiŋ dulaa to. UDP nkoolu, ali be funti la semboo le ɲaama. Moo kana a tu siiriŋ suwo kono. Biriŋ musukundaa fo keekundaa, keebaa koto, ali ŋa i maakoyi. Niŋ moto tiyolu be mennu bulu, UDP nkoolu, motoolu be ali bulu, masiŋmaalu be ali bulu, niŋ ali ye kartewolu fayi, ali moolu maakoyi. Mennu si fali sareetoolu siti noo, wo suu sareetoolu, ali siti, ali ka taa moolu la koridaalu konkoŋ. Keebaa la moolu mennu buka taama noo, ali ye i samba i ye kartewo fayi. Ɲiŋ karte fayoo mu jihaadoo le ti fi sabilillahi. Ɲiŋ karte fayoo mu ɲoo ɲaabondi ɲooloo le mu ɲiŋ karte fayoo ti. Ɲiŋ karte fayoo le mu fanaŋ ka bankoo niyo tankandi, bankoo kana faa daki. So waraŋ m be meŋ fo la ali bee, ali bee ye wuli semboo la, ali taa kartewo fayi. Sunkaroo le be keriŋ, kontoŋ tabi ti jee. Waraŋ m be bankoo bee kumaŋ na, especially musukundaa. Niŋ sooma mu karte fayoo ti, bii samandaa haaju wo haaju be ite la, wo bee ke bii. I ye taa n duga la, kuu wo kuu si ite la karte fayoo tardendi noo, i kana soŋ a la. I ye i la dookuwolu bee ke bii sooma samandaa talaŋ 6 i ye taa loo layinoo to. UDP nkoolu, biriŋ Koyina fo Kartong, ɲiŋ karte fayoo le kummaata karte fayoo bee ti, biriŋ ɲiŋ bankoo ye independent wo taa. M be sayi la a kaŋ. Ɲiŋ meyoyaa karte fayoo niŋ n na chairmanship, aniŋ n na kansuloolu. Biriŋ ɲiŋ bankoo 1965, biriŋ karte fayoo daamutata Gambia, ɲiŋ karte fayoo meŋ be naa kono teŋ, ɲiŋ ne kummaayaata a bee ti. Bari niŋ i ye a je ŋa wo fo, bii moolu le be pareeriŋ ka ɲiŋ bankoo faa daki. I maŋ paree bankoo ye baluu, i lafita bankoo le ye i faa. Aduŋ wo pour wo kana ke noo, atelu bankudiŋ kendoolu be wuli la, ali loo ali siŋ fuloo la, ka ali tewolu siti, ka make sure ko ɲiŋ bankoo te faa la daki, ali be wuli la. Wo be ke noo la kuu kiliŋ ne ti, wo le mu ali la karte kesoo. Ali be wuli, fondinkewolu, ali ataa fajundoo bula wo luŋ. Fondinkewolu, ali si karte sabaa bula wo luŋ. M maŋ ali dooyaa le, ali la ali hakkoo boyindi n ɲe. Bari wallahi, m be atelu le la dookuwo la. Dindiŋolu, m be ali la dookuwo la. Karamunta dindiŋolu, m be atelu le la dookuwo la. Ɲiŋ bankoo be labaŋ na dindiŋolu le bulu. Dindiŋolu, ali wuli, ali ye ali tewolu siti, ali ye taa karte fayoo la. Moolu be wuli la, tiloo be kandi la, atelu be a fo la, bari n ko ataa fajundi faŋo te jee. Wo moolu be looriŋ, ite ko tiloo be kandi, sunkaroo ite bataata le. Wallahi, i hakkiloo tu baake, because luŋ be soto la, i be paree la ka wuli, a be a tara la i la wuloo maŋ nafaa soto. Waraŋ fondinkewolu, m be atelu la keloo la. Fondinkewolu, musu kundaa, kee kundaa, ali la keloo le mu ɲiŋ ti, ali wuli, ali ye ali siŋolu londi, ali ye a make sure kartewo be fayi la le, niŋ a fayita, ali ye ali la kartewo protect, ka a make sure ali la victory, moo te a buusi la ali la ɲiŋ bankoo kaŋ. Waraŋ ali bee kumandi, ɲiŋ karte fayoo kummaayaata de. Ali kana sii ali ye a fo ko, ɲiŋ karte fayoo maŋ kummaa. Ɲiŋ karte fayoo le faŋ kummaayaata presidential election o to. Because ɲiŋ karte fayoo, niŋ ali ye a ke, ɲiŋ ne ka ali la marsewolu, niŋ ali ye kansuloo kendoolu soto, wo le ka ali maakoyi ali la marsewolu ye dadaa, wo le ka ali maakoyi ka lampoolu ke ali la siloolu kaŋ, pour suutoo, suŋolu kana ali la buŋolu tee. Wo le ka ali maakoyi, kansuloo ɲiŋ meeyoo kendoolu niŋ chairman kendoolu, wo le be ali maakoyi la, ali si fiiloolu soto noo, ali si basketball tulundulaalu soto, ali si tuluŋ siifaa jamaa soto noo ali diŋolu ye. Ali si marsewolu fanaŋ, ali si marsee kendoolu soto, ali la ɲaamoolu si koo noo, ɲaami dulaalu te sunkaŋ na, because marsee be sunkaŋ na, wo mu kuuraŋo le ti, aduŋ ntelu ye a boori te jee, lopitaanoolu be yeleŋ bari boori te jee. Waraŋ pour ali ye ali faŋ protect, ali la environment o tara cleanly, ali ye jii kendoolu soto, ali ye kuuraŋolu soto, ali diŋolu ye karambuŋ kendoolu soto noo, ali diŋolu si tulundulaalu soto noo, i be footballoolu karaŋ na daameŋ, i be basketballoolu karaŋ na daameŋ, wolu bee mu development o, because soomandiŋolu naata ke moolu ti, mennu naata ke professionaloolu ti, wolu be naa taa la tubaaboolu la bankoo le kaŋ, ka taa naafuloo taa naŋ jee, ka a naati n na bankoo kaŋ. Development o le mu, aduŋ pour ŋa dindiŋolu maakoyi, m be kansuloo kendoolu le soto la, aniŋ meeyoo kendoolu, aniŋ chairman kendoolu, pour i si dulaalu dadaa, dindiŋolu si taa karaŋ noo daameŋ, pour siniŋ i si ke noo feŋ ti ɲaameŋ, i si i faŋ nafaa, i la wuluulaalu, aniŋ bankoo diŋo bee. Wo duŋ te ke noo la, niŋ ali maŋ kansuloo kendoolu soto, niŋ ali maŋ chairman kendoolu soto, niŋ ali maŋ meeyoo kendoolu soto. Ali be wolu soto la party kiliŋ ne kono, wo le mu United Democratic Party ti. Ŋa Gambia diŋo bee kumandi, ali karte fayi UDP ye, ali loo UDP kooma, ali ye UDP faasaa, because UDP le mu Gambia ti, UDP le be Gambia la kayiroo samba la a lafita la ɲaameŋ, UDP le be koleyaa bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP le be lopitaani kendoolu londi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka boori kendoolu dii ali la, UDP le be senelaalu maakoyi la, ali la tiyoo si saŋ noo ɲiŋ bankoo kaŋ, a si ali nafaa, a si bankoo nafaa. UDP le be moolu maakoyi la, moolu mennu ye a loŋ ko i la baluwolu be koleyaariŋ, baluwolu si talaa noo ɲaameŋ. Wo te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ UDP maŋ ɲiŋ bankoo mara. Wo le m be ali daani la, ali si ali hakkiloo tu baake. NPP nkoolu la tuloolu niŋ i la sukuroolu niŋ i la maanoolu, ali ali hakkiloo tu. Niŋ i ye a dii ali la, ali a domo, ali kana a seyindi de. Niŋ NPP nkoolu naata i ye maanoo dii ali la, ali a domo. Niŋ i ye tuloo dii ali la, ali a domo. I ye feŋ feŋ dii ali la, ali kana a seyindi. Ali taa le mu, ali hakkoo le mu, ali taroo le fanaŋ mu, ali a domo. Bari ali kana kartewo dii i la, ali i la naafuloo domo, ali kana kartewo dii i la. Ali karte dii UDP la londi moolu la, biriŋ koyi na fo kaatoŋ, biriŋ a kansuloolu, a keeyamaanoolu, a meeyolu, ali a make sure a bee kaɲee ɲiŋ bankoo kaŋ, fo bankoo si kayiroo soto noo ɲaameŋ. Ŋa a fo ali ye, ali funti niŋ semboo la, ali taa kartewo fayi. Ali kana sila moolu be meŋ fo la, haa i be register la jee kaŋ, i be a dii kaŋ jana le, ali kana wolu kumoolu fenke, hani niŋ a be keeriŋ, i te kartewo fayi noo la, because kayiti kiliŋo meŋ ye karte fayoo ke December, kayiti kiliŋo meŋ ye a ke dipiteyaa karte fayoo la, wo kayiti kiliŋo le be use la koteke. Waraŋ moo wo moo maŋ register soto wo waatoo la, wo te kartoo fayi noo la niŋ a niŋ register naata, because a too, ate ɲanta a fayi la polling station wo polling station to, a too be wo to le. Bari niŋ a futata jee, i maŋ a too je jee, wala ate mu suŋo le ti, i ɲanta a bayi la le. So, ali kana hakkili fula soto wo la, ali funti ɲiŋ semboo la UDP-nkoolu, biriŋ Koina fo Kartong, ali ye wataa doo bayi, ali ye a yitandi Adama Barrow la ko UDP-nkoolu maŋ ke NPP-nkoolu fulaŋ ti, ali NPP-nkoolu, ali i faa daki, niŋ saloo bota a la, ali taa baadee. Ala baraka, ali niŋ ali baadimmaa, Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mennu ye a loŋ ali be taa sii la n na keesoolu kunto, dookuwo be atelu le bulu. Mennu be keesoolu kanta la, mennu fanaalu ka sii taabuloo kunto ka moolu toolu jiibee. Ɲiŋ te register moolu, moolu be meŋ fo ka rumors, wo te possible noo la. Hani i ye register dii moo la, a te kartee fayi noo la, because December ate maŋ kartee fayi, donc ate too maŋ tara kayitoo ɲiŋ to. Meŋ koleyaata jaŋ doroŋ, atelu mennu be taa sii la moolu la keesoolu kunto, ali ali hakkiloo tu baake, aniŋ atelu mennu ka tara siiriŋ taabuloo kunto, i ka kartee kesoo dii moolu la daameŋ ka a check. Bari ayi, wo to UDP-nkoo ka tara jee. Nte be diyaamu la UDP-nkoo le ye. Niŋ i be kartee kesoo dii la moo la, i ye a make sure a too, i ye a je ɲaa la, niŋ i maŋ a je ɲaa la, fo i ye a yitandi i la. I faŋo ye a confirm ko yes, Lamin Silla, yes, a felenti a la address o, a ɲanta a fayi la jaŋ ne. I ye kartee, i ye naa soŋ, i ye kesoo dii a la. I kana loo doroŋ moolu ye a too fo doroŋ, yes, a felenti. Ite fanaŋ ko yes. Ite duŋ maŋ dankeneyaa, i maŋ too je. I be i faŋ ne neenee kaŋ de, i be patiyoo neenee kaŋ de. A make sure i ye a maarii too je. Niŋ i ko Lamin Silla, nte naata n ko Lamin Silla, ŋa n na ID, voters kaatoo bondi. Niŋ a ye sii la moolu ye a je ko yes, a too fele. Ite meŋ be siiriŋ i maŋ a je, a fo i ye nte maŋ a je. I ye a too yitandi i la, i faŋo ye a je, i ye a je ko yes, Lamin Silla le mu ɲiŋ ti. Aduŋ Lamin Silla a ɲanta karteo fayi la ɲiŋ polling stationo le, wo tumoo i si naa soŋ, i ye karteo dii a la, a ye taa karteo fayi. Bankoo bee kaŋ naŋ biriŋ Koina fo Kartong. UDP-nkoolu mennu ali be wuli la, fondinkewolu biriŋ musu kundaa fo kee kundaa. Ali kana moolu labataa, suŋo koleyaata de. Gambia tiloo be kandiriŋ. Ali kana moolu labataa ke kenseŋo ti de. Naa ali funti, ali ye ali hakkiloo tu baake. Ali la safeeri feŋolu to mennu be safee kaŋ. Ali be kayitoolu mennu sign, ali ali hakkiloo tu wo kayitoolu to. Janniŋ kana feŋ sign, i maŋ londoo soto kuwo meŋ to. Kana feŋ sign, i maŋ soo kuwo meŋ na. Feŋ feŋ niŋ i be a sign la, niŋ kontiroo maŋ a konti, i ye a konti, kana moolu la kontiroo, i kana soo wo la. I faŋo ye a konti, i faŋo ye a make sure ko n be meŋ sign kaŋ, wo le be kayitoo to. Because signoo, niŋ i ye kuwo sign, i te naa soŋ muru naŋ ŋa koteke, i ko nte maŋ soŋ a la. I ye feŋ feŋ sign, i sonta wo la de. Bari ali ali hakkiloo tu baake ali la kayitoolu to. Ɲiŋ moolu feeroolu be i bulu le i be meŋ ke la. Niŋ ali be fiigoolu jiibee la, ali fiigoolu ka faliŋ noo le. Like, for example, 20. Niŋ i ye zero ke a kooma, a ka ke 200 le ti. 70, niŋ i ye zero ke a kooma, a si ke 700. 30, niŋ i ye zero ke a kooma, a si ke noo 300. So, ɲiŋ dulaa to, ali ka kayitoolu exchange daameŋ, ali ali hakkiloo tu jee baake. Ali ye kayitoolu koroosi, kontiroo fanaŋ, ali ye a make sure exactly meŋ kontita wo le safeeta. Ali kana moolu labataa ke kenseŋ ti de. Atelu mennu bii dookuwo be atelu le bulu, UDP la kaɲoo, aniŋ a la victory, a be moolu le bulu mennu be keesoo kanta la, aniŋ mennu be sii kaŋ na tundoolu dulaalu to, dulaalu mennu ye a loŋ ko IEC la dookuu dulaalu, moo dookuu, mennu niŋ IEC la moolu be siiriŋ be dookuwo la. Atelu mennu be siiriŋ taabuloolu kunta, i ka karitewo dii daameŋ, mennu be jee ali ke koroosirlaa ti. Mennu safeeroo niŋ a siita, ali safeeroo, ali ali jiibee, ali be mennu safee la, wo mennu safeeta, ali a make sure tooɲaa, meŋ safeeta, wo le mu tooɲaa ti. Kana feŋ sign, i maŋ evidence soto kuwo meŋ na. I kana feŋ sign, i maŋ laa kuwo meŋ na. I maŋ laa kuu wo kuu la, hani kontiroo le mu, niŋ i ye a konti, ite maŋ laa a la, a fo i ye i ye a sign kaŋ. Luwaa ye wo semboo dii i la. Bari kana jump, i ye feŋ sign, ite faŋo maŋ a loŋ i ye meŋ sign. So, wo kummaayaata baake. Niŋ ali be siiriŋ, ali be keesoolu jiibee kaŋ, wo karte fayoo be ke kaŋ, ali be koroosiroo la, ali ali la telefoŋolu maaboo. Ali be WhatsApp, ali ali la WhatsAppolu soroŋ, ali ali la TikTok, ali i soroŋ, ali Facebookolu soroŋ, ali ali la telefoŋolu bula ali la jifoolu kono, ali ye concentrate. kuwo la, moolu ye ali kii meŋ na, wo patiyo ye ali kii meŋ na, wo le kummaayaata. Ite be siiriŋ, moolu be kontiroo la, ite be TikTok, moolu be kontiroo la, ite be WhatsApp, moolu be kontiroo la, ite be Facebook. I be feeyaa la de. I be feeyaa la, aduŋ i diŋolu la kuwo meŋ i balafaa, i ye mennu wuluu, aniŋ i bi naa mennu wuluu la. Because karte fayoo meŋ kummaayaata ko ɲiŋ karte fayoo, talifoŋo, ite maŋ ɲaŋ feeyaa la wo la. Talifoŋo waatoo jumaa loŋ, niŋ waatoo meŋ i bi naa kartoolu konti la, wo tuma i la talifoŋo bondi, i ye feŋolu record, i ye feŋolu videolu taa, puru duniyaa bee ye a je meŋ be keriŋ. Aduŋ m be yaamariloo meŋ dii la UDP-nkoolu la biriŋ Koyina fo Kartoŋ. Niŋ ali ye kartewolu fayi, niŋ ali la kansuloolu mennu winta, ali kana IEC la declarationo batu, ali funti, ali ye ali la celebrationo daamuta. Because niŋ kaɲee, ntelu le ka a loŋ janniŋ a be futa la IEC. Janniŋ Alieu Momodou Njie be a announce la, wo ka a tara le moo bee ye a loŋ jumaa le kaɲeeta. Niŋ ali la moolu kaɲeeta, ali niŋ ali la tabuloo ɲiŋ funti koteke. Ali ye laa i la. I ye a je, ali kana i batu de. Bankoo bee kaŋ biriŋ Koyina fo Kartoŋ. Niŋ moo wo moo la kansuloo kaɲeeta, ali finti, ali ye celebrationo daamuta. Ali kana IEC batu de. Ali ali la celebrationo ke. Because resultolu meŋ be ali bulu, wo result kiliŋ le be futa la IEC. Falindiri te ke la jee. Because niŋ i ye a meŋ suŋo be taa suuɲaaroo la, a maŋ feŋ tiyo tara tantaŋ kosoo la. Niŋ suŋo ko a be duŋ na koridaa kono, a tara koridaa tiyolu bee duŋ kaŋ koridaa daa la. A buka duŋ wo koridaa kono. So, wo mu example le ti, ali be finti la le, semboo ɲaama.